Malice, Čaje, Žužije, Paljara, Opa! Ik moet praten. Hallo, mag ik een pizza? Je moet gaan praten. Even dat je Je pinda. moet Fries praten. Hey. Wat is dit? Praat maar. Hé, maar wat is dit? Waarom wat... Wat is dit? Ja, ja, Max, dat is hiervoor. Wat een foto! Is het dit? Молодой.